Дорогие коллеги, сакасыр информационный береги, хэнгэ тахарытын көрога студия Алексей Семенов үлэлибин. Маңна беребит сүрін чағаттан. Нороттар икердыларнағы экономическая форумна бизнеска условия олоқтыр эрегионнар эрейтинлара тағыста. Усалдалынга осколог олара эркейнекір бабыт түбәлтелдергер апшестеннес долгер. Григорий Попов UFC турниргар утарсачтын күтті көрісті. Джакуска корот бахалган солбиачи береглига хорбаланар, холкурдук хорбаланачи, дохнахан тохнан тутуны итар терльтага, тутулла турарджи этэхэн юбдетерга кэнгул бирбитинхин, 124 миллион солковай суммала, тэнча 191 квадратный метрийна камсабат байбытнан, берегл бытден, эхиднерэллэр. Онтон карчыны 2 кихи нюнгэлэнл быт, бэлэтэнэ тэка тутуны итар терльтэ салайчитнан бэйтэ болар. Сонуны салгыбын, Санкт-Петербурга 2 күні нороттар ке ардыларына экономическая форум ұтылла тұрар. Ол күрдік форум кәмегер инвестиционы қарчыны әргетер регионарға рейтін тағардылар. Онтан бизнеска бару слобияның орар регионар істерегер сақа сирап бүйін 2 местеттен хүлбек кіске тағаста, онын инвестиция бүйе республика бұд чақчы ұлған қамсағына оңыр бұтында қастата. Бұл маны сетерге правительство орбаңы ағаз бол бұдын түмігер. Бәлетенбет. 22 место. Отлично. В прошлом году мы заняли 52 место, сейчас 22. Я считаю, что это очень хорошая динамика. Конечно же, это результат того, что мы провозгласили в отношениях с бизнесом политику полной прозрачности и прямой связи с бизнесом. Я полностью поменял координационный совет, его принципы, его работы по предпринимательству. Сейчас 92% в нем занимают предприниматели. Предприниматели вошли у нас в проектный офис, с которым мы вместе сгенерировали план вот этих, план продвижения работы, улучшения нашей позиции в инвестиционном рейтинге. Это тоже, на мой взгляд, очень немаловажно. Огромное спасибо ОСИ за то, что поддержали нас. И в августе прошлого года была проведена такая стратегическая сессия, на которой были выработаны основные подходы к работе с малым и средним бизнесом. Спасибо, спасибо, Александр Сергеевич. Поздравляю с хорошим стартом. И на самом деле вы являетесь не одним из лидеров, а вы являетесь лидером роста. То есть больше вас никто прогресса не совершил в рейтинге 2019 года. Делегатор от компании Тасагаланара Юкайбет Кайбат Кемхалла была обыдна на республике Рудинен Тюсис Хеттон Толстынча Тонна от Оттонухта. Он тенге бир сюрин болгомта эби халге белемнехенге урлога хотулах от улетигар бюнгихенге белемнених хамутен Екатерина Мосова кепсир. Аспыт сайын көк бияңтан қотысом сұбут татылық тоқтыру бұйылда кебігілі ағыту кешігілетерге саналыра бұғық. Ходуғаны сирі ғоту үлгелі ағардақ ұғыттан үкір от үрәнненерер. Аны тұрын 2-тігінші туынны оту құрылатан, күллер болар саппас фондаға дейін күрелі өқтірем. Бұйылды күхалқа бұттенте үксөте дис топлі ба, ұматыққа болар. Холовро матек пати гран турар, нянан жон рахос барден отта хондраген хандера кушмагдях. Отут сетет гинча туанна отуке биспит таталартан бүгүн эмекен онна хотул устрам атлас питрам. Онтон кагалах горне жана кебейтен кагаластан эбидием биттерем. Мамиха нар айлга мухок турдияга керегей. Ходуа сире делей эрери үксе талах ланка сабаюнен хотур сола түспетага бұдан набыт. Ол күнді ғорны ерге отырды 2 тігіншеттен тақсы гектар күнді құду ерді әқпет. Қылан бағын кәндеке кәмдерге хилбітін олы баққа бары оға 16 тігінші құрды құду ерді хилбітін отты бұд. Онан ұрақ сілдер бітін отты аңға мия күйісті әулені тәрі яқты әқпет. Білуылуғын ампардақ кәбірі тейбе. Бұланна мұд 200 бейін тонна отытағынан 700-тен тақса тонна сейлігі ұғақтақтыр. Оның бұсас 7-10 гектардақ бағананы сөксүден таңыстан әбі жәмейіні ұғылдыр. Итігінан баран сир сүйіктеқ болан, мәделі құрдық тардылдан қайыстыға ұқсал тетел. Құрма пөрезісті программатынан әші әбі бір ұлықантырын сейін ұстық Силасына тарачая білімді нехтақ, оны барытын 100 бірген толыр бұланын айтыпты. Сорық торым бұлырыңытын саған 279-тығыншыттан тақсы туынны от. Иделіне ұрыққы жылырда ағар, 2 бүкәлбәқ, 37-тығыншы туынны құрдық сейлес сенаж. Прогноз бұйтын оттың от үйінді көйдегінен ұрық ұлыстарға қоғаны қоқ. Қачиет түгер барадарғар практически бірген ұлыстарға
Гүрішетті бар. Онтан тейбет өттүтігер білген апрезидент штабынан бағарсық бұд. Сайынғы бір күн жылы атар олиын ұхабаққы кәңәвекке қотуыла ғылаға күргенінәқтік тұрынарға тұстақ министерства ұңырар. Маныға ұлыстар төгі білімнерін келер неделіға бұға сибәйінен барар мұнняққа кепсияқтырым. Екатерина Амосова, Джулус Иннокентиев, Татта, Горной, Бүлі филиалары. Қотығылу үлінгі Федеральный университет экономика институтығар 2 сылла конвергенцияден магистратура сағаланды. Саңа тосқол инженердері веретте, өйрақты мүмінен саңа дәліқтар қотығы сұлобияға сөп түбәр анығы материалары аян тұтан тағарар болықтақтар. Бұл маңызды тегерген институтқа база тәрелінде магистрдарттан IT бұрабын сыпырай кетін интернетнің ұрбаны туғаначы психологиятын бағылылыра ірденер. Маңыздарға соғыру кәрегіға практиканы ағықтары, онтон 2 сылла өйрақ английский дитылынан барыға. Өйрақа документы отыйын ұғатты күнігер дейрі тұталар. Okay, first of all, this is our great pleasure. Магистратура бұд саңа программатын етінен студионнар анал тезис сүрер болуқтыра. Ол тезис нөңгі кенелер бейлерін бірайектарын көміске оқтыра. Тұстақ программа бұдығар қазда дисциплинені тәңге тұтан өрет еқпет. Ол күрдік студионнар экономиканы, физиканы, онына культура индустриетін бір тәннік бағалықтыра. Маныққа бастан тұран сүрін болғымды практикаға тұхайылар. Кәнігі кәмге республикаға әдір жон ол бұғығар осколоғылыра ұлақан жоны әчеп. Пит он ахан сорма соллабы түбәлтелері тақсыталан общество ұлақандық долгыйда. Маныға петіне кем сүгәрей? Сихили Елизавета Васильева сүржетігер. Үйерақ жылы түміктен әрі ретурдағына ұсалданға ұскола директорин көннөрі тылынан сәмелі әбітін ехін әдер оғылар бұғағынан аспыттыра. Манан сеттерін республика үрдінен ұлақан айдан тағыста. Бұ қасты күлігәнтен иккете ұскола ғото, онтон бұғақта Инік тақырды әнді бұн бұ. Үтчасы астақ оғылар, ұскола астақ оғылар, үшталарға бұл мұнды келен түйелдері, кейіні жүксенлері. Еті интен тақыр. Үшталға білі бұл депутаттар, елі орган үліхәттерін күрді күні, туыра неприкасына вендіш законның ұлылары болдыр ден. Әбе әнестерін ұмынан көбейәлдер. Бұ тұқ сылтан әйіға әннік сұған бол бұтын ұлыған кейі еңгін жарайын, еңеті дуағата дуда болуын сөп, онына әжиі өбая дағыны кенеға мәнік сөбе берер түгенін өйді өкі, бәйтінірі көрінден бәйтін бірабын әппетінен бірі. Ол ұлық сұғы дегені бұн, оны бейгі өйді дөптіна доғылыр көп. Қомайоқ ең бұ соқыдық түбәлті болбатақ. Ол көрдік бұлырын сұнтар ұлығығыр. Сүрбәтші кәлі ауылаттар арғылан барынай дарсы сұрттақтырына ұлыққан кейі кәлін бой бұтын күрба бұттар. Салғы әмсағалі әтші балығыға керен сұрымы соғылымыд. Бұл Тоқ иен оның өйкі кәл біті, оның қанаға кәл біті, еме бұғарсан, есекер кейрен, олық ғлубин өлелен де тақыды. Ембер кей причинетін бұғардағаны, любой оғыны маңның аты үшей олға тұрырыққа сөптен әрдебін білебін. Оқа қырардағыттен үріңі қараны харар оладықтақ. Оның оқа тоқ сабыдығыла орды күстәғай. Жекерген ду, осқолы ду. Бәмін деген осқолар әлеуінгіна маңатта. Осқолам еті қығаннақ, но основном түріпіттен тұрлықтақ дейін. Екі түттін баға болады, түріпітті, но ұлаққан өттін түріпітілері болады дейін. Осқолы қыраты қынтақтары оның күтті. Үйірінер әрі білеме дейін. Оның ұлаққан ұрғылы мен түріпіт дейін. Оғы етектер первый очередь түріпіт ұлаққан ұрғылы ұлар. Директорге сабат үйгергелер болаққа кем сүрін бұрғыдаға анал суд онны медицин экспертизетін түмігінен білі. Селестия салғанар. Ұрыт оғы ұчуталу күскі бастыры директортен толылар болыра. Кистел болбатақ кәлін ұчутал оруылын амтан ордық оғы өрі тұтылар болы. Кені түріпіт өттіттен көміскелләғін етеніне бұрабын бәркеден білер. Оның оғыны етеге кәккелері керері ол жаста. Елизавета Василева, Владимир Капырин, Григорий Николаев, Джулус Иннокентиев, Саха телевидениде, Усалдан, Джакускай. Сағы сәріптен бастығыннан аңдойдығы кеңі білдер UFC турнирға тейбет Григорий Попов бір өвілерге Чикагаға бастығы кетсетін оңыру. Кені ұтарса Ачыда Америкаттан сылдар отып 5 састақ опыттақ Эдди Вайнленд. Бүгін байестер үгәске келбеттер әңі кәтінілер, ұн ұтары көрістілер, қартысқа түстілер.
Григорий Попов Муайтай Гаанды де чемпиона тайбокс саға сақалардан бастығы спортмастера. Кирси саға серім бірееметінен 5-9 күнігер өрі бүлкін. Сарсырды хәтті час жүбім нүті абулуға. Досын спорт кейінгі бұға трансляция олықтыңы UFC турнирге күттір. Чехіл бұд саға байығын таға бұғарыла кирси тігер. Бір дойдылақтарын өйірген ғыралар. Бүкін сүрін кейсінен олимпийский чемпион Генрисі Худа Марлан Марайығы күтті кирсиді болу. Добака Анду де чемпионаты Гарсаха Серенчегин и спортсмен Комискюга Наталья Шестакова, Ксения Нахова, она Матрена Наговицына. Сурналы старкетта көрсеуге кейнлер бұл чемпионатка қайдақ бәлемнен міттерін, төгі долгу елларын онна отарсаачыларын туғынан кәпсәтілер. Сантан әттәққа түрдін түрдіш төгілін ұтылылар, жақталылар орталырғыр Дуабаққа андойды чемпионата Джокускайға 5-11 күнттен сүрбе үсеуге дері болуға. Триумф спортина комплекс орыға егар 9 дойдыттан 16 бастын дуабачыт күттіға. Джокускайга төрт оғынан үтігі республика үйіз чемпионата сағаланна. Манна опсая хэттуынтан тасса кыраға қарақтағы ытаатчылар мұхнылар. Иван Яковлев, Салгир. Сахалы таңағы сайбатчы таннывы Джон Джокускай паркатын толарыдылар. Бұтары түгіхінен оңғылы бұт оғынан үтігі республика үйіз чемпионатын кыраға қарақтағы ытаатчыларам. Олар істергер чүрапчыттан сылжар Николай Васильев әме бар. Кені төрі тоғынан ытар бол бұта балтара сыл бол бұт. Классика кені прицеллах, блок кені әме прицеллах, ұнта бұманны болай бәйін түстуағынан, бәйін көрін бәйін түстуағынан ұтағын. Манысерге жақталылар әме оғынан сөбілі әнталылар. Мирнер Лоқтауғай Федакия Петрова әрчілібіте кері сыл боларда сетехіте сүнкен. Ол күрді Кыргызстаны ұтылы бұт көс омуқтар аңды дұтағы ауынуларғыр үхіс местен ұлбыта. Бүгінгі күн түмігінен күрдіқпіне қаманды дәр бәвет, күргіттер дәр бәветтер, олықтар дағыны тағымнары үрдәвет. Келінгі сыларғы төрі түніманан оғу оңырыр ұстарға болғымты күйірер. Ол күрдік олыңқа ғығар тұспа күрағы тәрейін ұтар болулар. Еннекетін чемпионаттырға жын сақалы оңығылақ оғынан тачы әлбекті әден тәрейетшілер бәлетілілер. Сақалы оғу сүргіті үйен. Бұлғылы қадақ бұғы өбігілербет қадақ оңыстан, қадақ технологиялақ, қадақ мағынақ оңырбы тоқтарын білеген бейгі. Оның ағайық сұлтан бәттіқ сақа ғын сөргітер үлі тәтемірін, онына өбіге сағаттан келбет істіңі ұқтан оның ғыстыр күрайы көтерілер. Бұ национальный спорт бір көріңе сайдарын тұғыта. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Джокускай. Соның мүт етіндік, әтәңгі болың, көрсіға дере.